Nagpay sa data Bombo Roger, napilita yung already kalman digiti na i-tag as most wanted persons tayo. Kita dito, kita na mga na-dedikaso na ipila kadakwada po. For violation of frustrated murder, di insidente nga napasama ka pa nagtagtagbat iti Barangay San Julian, iti tayong Solsona, Bombo Roger. Adna nga taon idi kwa sir, idi pasamak, diti panagtagtagpat, ti barangay sa Solsona, Ilocos Norte. Kada ito lang katamen, Bombo Roger nga napasamak dita. Nung malagip tayo, di panggap iti panagusaran iti irrigation iti danom, panagpadanom iti taltalon, kaya iti panagusar da iti danom ti irigasyon na Bombo Roger. Away, kumbaga, tri-rate, giti manalon. So, kumusta, sir? Dito, biktima tayo di kwa po, hepe? Kasi na po Diyos sa Bombo Roger kita nalasatan na metken patay di sinagaba ng sugat. Ngayon tata kita madama pa lang agpalpalaing ta dumalan to pa iso na iti operasyon ta medyo napalaluan ngamin iti panakatagpat di iti partes ti rupa na Bombo Roger. Okay. Sir, di kito pat nga individual, hamot nga nag-resist, idi serve iti arrest warrant kontra kadakwada. Apo, hepe. Amet, Bombo Roger, hindi na pantayaran iso dahil lawlawag tayo nga dahil nga kaso kita adan iti warrant of arrest kita sigod damet nga simurot kada tayo, Bombo Roger. Okay, mabalim maman sir no at kinatao di gitoy, mataw-tawan da di giti may bilang most wanted person dito probinsyang ito yung dito Solsona, Ilocos Norte. Apo, hepe. Bombo Roger, dito kita may isang pamilya dito dito amada, kita may isang senior citizen, kaya hindi kita anak na talong lalaki, kita nagsapada damit nga legal age sa Bombo Roger. Okay, so ket na sa amin aggaama. Kapin ano da sir, dito nagbalin nga biktima, apo, hepe. Awan ti handa nga awan iti blood relations da. Papada da amin nga manalon lang kay iti barangay San Julian, Solsona, Bombo Roger. Okay. Sir, lagi pa tama dito pasamak. Sugat asawen, riri, iti panagpadanom. Kada iti namunga na yan, iti panagririri, iti nangituntit panagtagbat, panakatagbat, iti biktima. Apo, hepe. Nagpaiso dito Bombo Roger. Handamat kasla wanti areglo or maki porsigido mo't lang, diti agpilat, diti biktima, iti mangituloy iti kasong kontra kadigiti sa nga pamilyan. Apo, damo sir? Porsigido nga talaga dito nagbalin nga biktima Bombo Roger, di pelang ada pala di hospital kita alalaan dito affidavit ni Edin. Ken kanayon damit nagpalpalo actually dito kaso nga na-impila da Bombo Roger. Agka barangay dagan mo labin na po sir. Ati sir, digiti biktima kon suspect. May isang barangay, iti residente da Bombo Roger, iti barangay San Julian, Solsona. Okay. Sir, kadigitoy, anat tinagbalin nga adal or lesson, kadigiti pada nga manalo, kadigiti at nga banag, kalpasan nga timporti kastoy nga riri. Kasi han nga lingad, no kastoy pag riri, digiti mandalon, talagang ang maliklikan, mangitunday, ti panagtitinagbat or panagpipinapatay. Apo, damo, sir? Actually, talagang adda digitihan na urnos na do maglalalo dito digito kasi pada iti pagtatalunan ket kas may isang interventions tayo iti dito ket dalos tayo nga coordinate kay iti barangay ken digiti gunglo iti taltalon iti barangay San Julian tapnon iti kasta ket kitain da ngamin nga talaga urnoson da di schedule ti panagusaran da iti danom maglalo kita talagang nakisang ti danom teta tatamnon ti kasta kita awan iti kastoy mabalbalin na Bombo Roger. Uwen nga rod sir, okay. Sir, kadagito Gontaway, maraming salamat nga namimiman kumusta ti peace and orderan dito sa Solsona, Ilocos Norte. Although eting insidente kat isolated case digiti apo, hepe. So kumusta iti peace and order ng patpatungpalen iti kapulisan dito Solsona, apo, hepe. Pagyaman namin Bombo Roger ta kasi na po Diyos kita generally peaceful tayo met. Sinelebraran tayo iti Holy Week. Ken manipod pa idis mangurug iti Holy Week ken di malpas iti Holy Week. Ingkana to ta kaya tama ko nak generally peaceful tawan iti
significant incident, kung nadirinaglag sa na insidente kung mga trinaraw tayo bumburo dyan.